សួស្តីបងប្អូនមកថ្ងៃនេះថ្ងៃទី13បាទត្រូវនឹងថ្ងៃបាទស្តុកបងប្អូនណាបាទថ្ងៃទី13ថ្ងៃស្តុកខ្ញុំបាទក៏មានជម្រៃជូនពួកម៉ែបងប្អូនផងដែរណាបាទគឺមានដូចដូចសប្តាហ៍ចឹងឯងបងប្អូនណាបាទចឹងមុននឹងមើលថ្ងៃទីបាទមុនមើលថ្ងៃទីបាទ13គឺយើងមើលថ្ងៃទី12សមិញសិនបាទគឺថ្ងៃទី12សមិញសិនតើយើងចូលយ៉ាងណាខ្លះបងណាបាទបាទអញ្ចឹងយើងមើលថ្ងៃទី12សមិញមកបងបាទថ្ងៃទី12សមិញណាសម្រាប់ YouTube គឺថ្ងៃទី12សមិញបាទសម្រាប់ YouTube បាទគឺខ្ញុំអោយបាទຕ້ອງ share បងណាបាទថ្ងៃទី12ហ្នឹងបាទខ្ញុំអោយຕ້ອງ share បាទអោយ share 8 share 9និង68ហ្នឹងតើមានបាទ68 share 8គឺបាទចេញ84បងប្អូនណាបាទចេញ84ទៅទុយបាទដៃនឹងទេបាទខ្ញុំអោយ78ចេញ84បងប្អូនណាបាទដៃបាទយើងចូលបាទវាអត់ចូល48គឺវាចេញ84បងប្អូនណាបាទចេញ84ហើយខ្ទង់20បងប្អូនខ្ញុំអោយ20បាទ22 26ហើយ63បងប្អូនណាអញ្ចឹងយើងមើលមើល9 22 63បាទអញ្ចឹងយើងបានចូល63មកគ្រប់បាទពុះសេពេលថ្ងៃអញ្ចឹងណាបាទយើងបានចូល63មកគ្រប់ពុះសេពេលថ្ងៃអញ្ចឹងអានេះសម្រាប់ YouTube បងប្អូនបាទ YouTube គឺយើងបានចូល63មកគ្រប់មកពុះសេពេលថ្ងៃបាទ63នេះបាទហើយខ្ទង់ចិត្តខ្ញុំអោយ78 78 79និង51នេះគឺអាខានេះគឺខ្ញុំអោយសារខ្ញុំរកមកពីកពីគ្រាប់ខ្ទង់អុកហ្នឹងប៉ុន្តែអាក្រៅនេះគឺគ្រាប់លីរ៉ូវាជាប់ហ្នឹងវិញបងបាទហើយខ្ញុំអោយ78 79និង51បាទទៅចូល51ពុះអាពេលបាទចូល51មកនេះបាទចូល51ពុះអាពេលទៅយកបងណាចូល51ចាពូអាពេលទៅយកបាទតែវាចូល2គ្រាប់ហើយគ្រាប់សម្រាប់ចូលគ្រាប់ហើយគ្រាប់ហើយមកជិះទៅទៅទៅបាទនេះគឺជាលេខ YouTube បើអោយអូខ្ទង់សាបាទខ្ទង់សាខ្ទង់បាទសាខ្ទង់ចិត្តខ្ទង់20បាទខ្ទង់ដូចអត់មានចូលមួយទេបងខ្ទង់អូខនេះបាទសាក៏អត់បាទចិត្តក៏អត់បាទសាក៏អត់ចិត្តក៏អត់បាទអញ្ចឹង20ក៏អត់ចូលដែរបងបាទអញ្ចឹងយើងនឹងគឺលេខ YouTube បងណាបាទតែបងប្អូនចង់បានលេខតិចបាទចង់បានលេខតិចអាចមានចែកប៉ុស្តិ៍ចឹងទៅបងប្អូនអាចទៅតាម Facebook បានគឺបាទគឺបាទនេះអាចទៅតាម Facebook ខ្ញុំបានគឺរិទ្ធិសីឆតយួនបងប្អូនណាបាទរិទ្ធិសីឆតយួននេះគឺដែលមាន logo បាទដែលមាន logo រូបនឹងបកនឹងបយចឹងបងបាទដែលមាន logo រូបនឹងបកនឹងបយចឹងណាបាទហើយមានរិទ្ធិសីឆតយួននេះបងណាបងប្អូនអាចទៅតងតាមនេះបានឬក៏បងប្អូនមិនទាន់លេងឬក៏បងប្អូនចង់តាមដានសិនបងប្អូនអាច add ជា friend ចឹងគាត់មកបងណា add ជា friend មកដើម្បីតាមដានសិនក៏បានដែរបងណា
bà đầm lây cà chơi mà chật nó kêu mình lệ tịch bà ọt trần bà ọt trần chân thêm của nó bà ọt ọt trần rồi bà ọt trần được dịch thực dương tiền lệ dịch trần này thì mình sẽ bị trôn rồi trô chẳng ai mình sẽ tên là lệ YouTube lệ tầm rồi bà lệ tầm rồi nó cứ ở bằng phôn chơi rơ bằng phôn á mình ở bằng chạy tầng ok bằng phôn sẵn chung á cứ chạy tầng tầng tàu bằng phôn á bà bọn sáng trong nó thì chạy trong một tàu và mình bàn đã có khóc một ôn và hãy cho tới lùa này và cho tới và cho tới chạy và cho chạy tầng ốc hông tê một bọn á và bọn bọn rơi tầng ốc và rơi tầng ốc cầm bàn đây cứ rơi vô đại lệ bọn bọn sẽ lánh địa sập và bọn bọn địa sập mấy kia dần trắng vô đồng hồ mấy ôi chạy tầng ốc hay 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 ចាំបានទេបាទពោះតាមចាំងបងអាចទៅបងបាទសេវាបងសម្រាប់មើលបងណាបាទគេទៅបីជួយបងអូនអាចទៅលុយណាបាទតាមខែដល់មើលនោះគឺដើម្បីជួយបងអូនអាចទៅលុយនោះបងអូនអាចបងប្រាំមើលលេងប្លាក់ខែសិនក៏បានដែរបងណាបាទតាមយីតាមរយៈបាទរីកសៃថតយួនបងណាបាទនៅតាម Facebook ហ្នឹងហើយមានដូចបងបងយកលូកូហ្នឹងបងណាបាទ chẳng dễ chập đơn phơi tầm rồi hai tì mà phải bay của nó mà hai tì phải bay chẳng hai tì yên mà châu phi chóp chẳng gặp học bay hàng hàm mùi của nó mà hai tì phải bay yên đô mà phải khăn hai tì phải bay mà phải khăn hai tì cho ngày tóc là chẳng không ở chung xăm chẳng xăm ở đây cho anh nhìn mấy nhân xăm bay ở đâu ở xăm bay tiết của nó xăm khăn មួយទៀតខ្ញុំអរខ្ញុំ29បាទដោយសារຕົងការរងពីជាប់ទេបាទអញ្ចឹងខ្ញុំអរខ្ញុំ29បាទបាទអញ្ចឹងខ្ញុំអរខាងនេះគឺខ្ញុំអរបាទ38 38 39បាទណាហើយមួយទៀតគឺខ្ញុំអរខ្ញុំ9បាទ9 5 9 8 bay chẳng hạn nữa là em oi họ quất họ bay và họ quất chết rồi họ quất cái lo và cầm cái lo một bên để nó sẽ lo lo cho nó và chính trong sáng nói sang bay ở đấy muốn sang sang bay khẩn đi cho cái trò để cho hay chúng tiết kế chúng tôi chung đọc bằng vốn rồi đọc tí nhá đọc tí nó ngay đọc tí đồng phê lắm bằng vốn rồi đọc phê chúng tí đồng phê cu về bằng vốn và hãy mua chế nhưng đang ơi ơi cái bọn ơi phê mua chứ mà đọc tí phê mua thì đọc ơi hơi chứ bằng vốn á và nếu đọc tí phê mua nó thì đọc ơi hơi bằng vốn đã chẳng một quân đã xoay ra thế một quân phân trong đốc đã đốc tàu mà đọc phi liên tàu một thế phơi mưa gần non rồi chẳng còn quân ai gom phơi mưa trong quân và cái chiến hiệu tập lệnh là để lo thà mình phải được cuộc một cuốn đó và hay ô ô tung một cuốn ô tung cứ nên ô tung sám một cuốn và tung sám và giờ sám tung cao cao độ tung cao lo mình chết một cuốn tung độc cao cua trên nhiều mấy nhà bạn trên việc và khi mà làm thà trong ôi tung cuốn lệ thông một lúc và
không mình cũng mà khỏi lịch không mình cũng chụp cho. Và lịch không một ôn đã ô và bay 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 sang buồn không cũng buồn không cũng buồn và để thống kê ở bay sang buồn côn cũng buồn để thống này là ở bằng buồn chụp cho tao để thông mấy cứ dùng năng thở lo lo mà tới tận cực khi mà tao hỏi đấy bằng vốn bằng tay mơ khơi thả nhưng thở lạnh mà bây giờ muốn thì tao lực cứ thở lạnh mấy cứ bà chẳng tao cứ bạn đã chun thả bằng vốn thở lạnh đấy có gì được chạy tao bằng vốn á bà mẹ thấy ta cứ thở lạnh ở chân ấy mẹ chẳng thế mà bà thấy cứ nó khơi tăng lực bằng vốn thế tăng vật là tập hợp để chọn chân cái chân tăng được nó tây Việt Nam nó mà mẹ là cứ được chân thế vậy chẳng là cứ cái là quân cu tăng lực bằng vốn nó chân địa bàn chỉ lệ chỉ cần rồi nhập bóng phổ ôn rồi đó và bóng phổ ôn thật là đá cái vừa chạy tàu và những chỉ cần rồi cần off bóng phổ ôn và mình ban thà lệ những chân trô cần off tê mà chân chom là tê mình đang phải chân chom lệ a bóng phổ ôn và bà quân cứu tâm lực của môn với chân chân và chân là bóng phổ ôn hai ấy từ sân bay chuẩn na bóng phổ ôn là sân sàn bay sang bay chạy tàu và sân phim bốn trên bốn chạy tàu của nó mà sân cao tám cao năm chạy tàu và sân họ quất tàu bóng phổ ôn và những cái sang tan phải một hàng ô nữa và lực rú cho thuê trăm lúc của môn lực rú còn đây ở cao khó hiện nay hiện nay nó là nó và hạt tiền đấy và tôi nhớ để tranh nhau cái kề nó mà dùng thuê nhau cái dùng thu từ nó cứ và cứ thu từ nó nó tập quân khu cho lúc môn này của nó và đây quân khu chọn là kề bợ lụa hấy kề lụa vừa lôi hấy cứ tập từng đây mỗi dương và tiêu khá ổn sợ từng rồi một cái Việt Nam và một cái công phân tuổi khó sợ và thứ hai chọn đang từ một công phân Việt Nam oi và công phân chọn cái oi và cái mà kêu một công phân kế bậc và kế bậc chạm chọn đại oi dương đằng đại trong kế bậc công phân thới một vốn và công phân chọn cho còn là thằng nào có thể Việt Nam nó cực kỳ bất kể công cụ khăng chẳng tàu kế mình cứ cái khăng đại chẳng tàu kế bằng đó chạy lệ mọi tiêu khmer rồi có Việt Nam thì nó kêu nó mè chẳng tàu buồn á mà ok chẳng nhóm prap bà lệ để lo bằng tích ông buồn để lo cứ mình sang bấy cao pram hộ cốt ông buồn á mà lệ sang bấy cao pram hộ cốt cứ lệ lo buồn á và lệ để lo trong ô và ốp tổng cư mình còn cao cái lõ đây không có nó và mình còn cao lõ và ốp tổng hay bay lệ nhất mình gọi cho một góp mình sẽ chăm kết bay lệ mà chụp oi hai con thế và con thế được khơi hả nên sẽ lo nhà bay sang buồn đấy và chẳng có nhân có bạn đã chung bằng ôn và đồng bay thả bằng ôn xoay để giờ chạy tàu và không oi thả lực lưu tự sẽ làm hơn bạn đã oi và anh để sánh hai mình có quạt chặt chân đấy bằng bốn sánh dài chân bằng bốn liền mơ liền tam đan đấy các bạn đang thảo luyện dạng này đó và hãy định nhau một cặp kiện chân có thả ba sân thì bằng bốn và trong ban lệ tịnh và bộ cổ nó từ bằng bốn ai tự tôi bằng sẽ là bán từ một khe để đọc mơ đến bốn và tạm dựa Facebook nó và tạm dựa Facebook và để say not yun và để say not yun và hay đầu cơ cô này bọn thằng boy và hay men lên để sập sôi cái phần môi nhé phần môi chạy phần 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 buồn họ phần môi buồn á ba mà khai đập mơn thì mình chờ nó buồn bạn dạt chờ nó đây khán để nó trôi để ọt bằng buồn á và mà khai lui bong thì ba mà khai đập mơn không mà nẹn nó đập mơn cái đôi phơi mơn cái đôi từ bong buồn và vì ọt chúng khán là lệnh tịnh về chờ để buồn á và khăn lệ nó trô rồi ọt bằng bốn lệ nó trô rồi ọt
bà và đây em chạy khóc và xin bây giờ mà khai mà mơn ơi sư cái hôm bán chúng ta cũng gặp chuyện đó chúng ta vô là cũng không được khai động bơ nó thấy mà gặp bơ nó thấy mấy bạn khang về chúng ta cũng khang lệ em chạy trồ được ọt thằng bốn và sẽ lệ em chạy trồ thế xin bây giờ mà khai mà mơn ơi sư của ọt bạn chúng ta chạy khóc ọt lôi vậy mà chúng ta thấy bạn là thì con bốn tham khai động bơ nó sẽ ôn cho ai mà hay nhầm ơi lịch hạn thì xây mới tiết một bộ anh bong lên và